hehpihna lianzaw hi. Tua ahih manin Pasian thu na mang un. Dawimangpa na nial un, nial lecin no kiang panin taikhia ding hi. Pasian kiang nai un, amah in hong nai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineikhemte in na lungsim uh siangsak un. Daihin thumin kap un. Na nuihnate uh kahna suaksak zaw unla, na lungdamnate uh maigumna suaksak zaw un. Topa mai-ah kingiamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Ko la khat hong sa nung in ah, tu laitak i Zogam ah Pasian in sathau hong nilhsak mahmah la, khanlawh mi tampi takte hoihsak mahmah la khat, Late lakah a kihel la khat hong sa dih nung e. bang ka cuai zong, kei hong nusia ngei lo Jesu ka telsa. Kei hong nusia ngei lo Jesu ka telsa. Nusia ngei lo Jesu ka telsa. Lungdam mahmah ei le. Sakkhialhna om le zong ung maisak dihte zong kial thei manin zong lungdam hang ei. Ina, tuni bang thupha sang ka kisak diakah, sangkahpih lakah a sudaw nih bang, ko best sangah bang a sudaw nih bang kial thei maw? Sia, sia sung, sia Hopi hi ta le, Sia Thang ta hi ta le maw? In, ung suak thak lai di kei tawh thum bang. In, tun bang a sudaw lai lo maw? In, ko teng bang, tuni bang Zoom bang a kimu thei ka hih manun zong lungdam ei. In, Sia Hopi bang zong kingiamkhiat mahmah. Thangkhuai lei ah ka sawl pahpah in a gilkial ciang a, in a, a man bel Thangkhuai pen ni cia sih nek a ne pa cin ka min bang thei lo phial in a, tun bel hong thei peuhmah ta e. In, tua pan Sia Thang ta zong a kingiamkhiat mahmah. In, zong lungduai sang e. In, Sia Thang ta bang pen a bangzah ta lungduai hiam cih leh, hih zah ciang a sudaw ciang a tun nading mah lungduaina tampi na tuak hi amah bang maw? A kithuah khakpih khat bang pen siam mahmah in a, aman tua lai piano khat nei in a, hap bakbak pahpah dan hi tuak. A hiang ei khawng leng nuak dia mah nuak het lo in gospel mah pai khawmkhawm in a, tua teng tawh tuni ciang hih ciang a tung hi in kei mah ngap vet lo. In, hih ciang tun theih nading amah zong tampi a na thuak a kingiamkhiat mahmah. In, ko gel bang pen, in, zong kingiamkhiat tuak hi nung e. Kei bel Pasian hehpihna tawh la lam talent nei le lo ka hih ciang a, solfa zong thei khol lo in, ya, Sia Thang ta in a la lam, aman, solfa khong hilh in a, tua pan a kei zong ka hih theih ci in a, pawlkhat sang tawh khit ciang a guai, tense tawh kisai Sia Lian Bawi hong hilh teng pen revision dan a khan sungah sin langlang bawng in a, bangteng revision kipaipih a, bangteng kihilh kik a nam zong thei nawn kei bawng aw. Zong a hang kisang e, a sinten a sin ngamsa in a kingiamkhiat mahmah hi tek nung ka cihna tua a gen kik pak pong hi ngei. In a, tuni tak i thulu teel dingin zong, kingiamkhiatna cih tawh kisai, tua mah zong a gen nuam kawm hi hang. Hih Zeni laikhak pen Lai Siangtho siamten a gen uh teh, Thuciam Thak sungah a kikhak, a ki-at masa penpen Lai Siangtho hi kha ding a, hih Zem zong pen Jerusalem a tulai pau leng pastor a na sem Zem mah i at hi kha ding hi ci-in a, commentary pawlkhat ten zong na na gen hi. In, a tung lai in a Lai Siangtho sungah, Thuciam Thak sungah hel ding hiam, hel lo ding hiam cih a na kingaihsut lai-in, a diakdiakin a Martin Luther bangin a pen, hih Zem laikhak peuhmah pen Thuciam Thak ah hel ding hi lo hi. Gupkhiatna kammalte cih pha lo ahih manin a hel ding hi kei hi cih bangin kikankutna tampi tak um a, ahi zongin a Topa deihna mah um hi ding hi ven, ung kikip tosak in a, tuni ciang en a zang hi hang. In Zem i cih leh Jakob, Jakob i cih bel ei Lai Siangtho a tei masa pen Zolai ah 1932 kum a a kitei kha Lai Siangtho Khup in a Kawlte lakah Kawlgam sungah Zomite om ahih teh Kawlte tawh a kihuang thei ding deihna teng tawh Kawlpau tawh kinai thei penpen in a Zolaite nung na gualhsak a, Jakob, Zem, Jakob cih bangin, ama i awluan khatna tawh, a kizawi tawn ding deihna tawh, min nih a nei suak hang a, Lai Siangtho sungah Zem bel mi tampi tak um in a, tua hih Zem lai-atpa thu tawmcik khat gen nuam hi hang. Ama i lai-atna sungah a masa penpen a lian nga ciang um in, a lian khatna ah Upna tawh kisai thu na na gen a, upna ah na kip un. Zetna le siatzolhna na na khen thei un. Zetnate pen tua bang tua bang hi, na khantohna ding uh cih bang na gen na gen a, nihna ah mi deidan lo ding cih na na genin, a lian 2 a neu 10na ah bang na ci hiam cih leh, mi khatpeuh in thukham dang khempeuh a zuih hangin khat a khialh nak leh a vekpi in a khial mah hi, ci-in ah thukham khat i khialh nak leh a vekpi a mawh veve ahihna thu, gupkhiatna thugenna kizang mahmah a lian 2, Jakob lian 2 a neu 10 na na kihel hi. A neu 3na paito suak leng mihing i pumpi kidopna ding, lei i kidopna ding, Pasian thu ngaihsutna ding pilna kisapnate thu na na gen toto a, a lian 4na tun ciangin ah leitung tawh kisai pawlkhatte na na gen a, tua i sim a tawpna lam pian a lai lam pawl ah bang na gen hiam cih leh kingiamkhiat un ci-in ah kingiamkhiatna ding thu na na gen in, a lian 5 sungah zong tua kingiamkhiatna le lungduainate a thupina a lian 5 na na khum in cih bangin thupaizia na na um bialbial hi. Tua mahmah in ah hih Lai Siangtho simna a neu 10 bangah kei bang hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh, Topa mai-ah kingiamkhiat un, tua ahih leh aman in hong lianbawl ding hi. Topa mai-ah kingiamkhiat un. Kingiamkhiat i cih bang hiam? A masa penpen in kingiamkhiatna i a langkhat en leuleu leng kiphatsakna hi a, Laphuak siampa in ah 264 sung hiam aw, kiphatsakna kum sawt ka beisak ci-in ah la na na phuak hi. Tua ahih manin ah Pasian zia tawh kipawl lo kiphatsakna koi panin hong kipan hiam cih leh vantung panin hong kipan hi. Dawimangpa in ah Isaiah 14 sung i sim teh, tua kiphatsakna lungsim hong neih teh, vantung nopna nusia in ah leitung ah hong kihawl kha a, tua kiphatsakna gah amah le a pawl ding mi deih in leitung ah mite a susia ding, a zol ding, a khem dingin ah hong paisuk a, tua zong gualzo ahih manin, luahsuk mawhna i paisuk, i luahsuk, i neu tungah kipanin ah luahsuk mawhna tungtawnin suak hang a, kua hong hilh, kua tentan kah kul loin ah nuak thei hang a, heh thei hang a, kiphatsak thei hi hang. Tua ahih manin ah Pasian zia i a langkhat ah bang hiam cih leh kiphatsakna ahi hi. Hih kiphatsakna le Pasian omkhawm thei het lo ahihna Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. Kiphatsakna i neih nak leh kikhasia baih hi. I siate in ah tawmkhat thu hong hilh teh, i nu i pate in ah thu tawmkhat hong hilh teh, kei ama tua cih ding hi sam keng e, kei tua bang ciang hi sam keng e, ci-in ah kikhasia a, bang hanga tua bangin khasia hiam i cih leh, ei le ei kiphasak lusim gige in ah, tua ciang zezen hi keng, tua ci sam keng, a hong tua cih ding uh hi buang keng, a hong nawlkhin ding uh hi buang keng, tua ci buang keng ci-in ah khasiatna hong piangin, tua khasiatna zong pen kiphatsakna pana hong gahkhia ahi hi. Kiphatsakna i neih laiteng mi kimudah thei in, mi i kimudah, mi i muhdah leh gal kihau in, kitotpih kinei thei in cih bangin ah, lemlohna tampi tak hong um hi. Tua hi leh kiphatsakna i cih taktak pen bang hiam i cih leh, a masa pen in ah Pasian tawh umkhop lohna hi. Pasian loin kei piang zo lel ing e. Pasian loin ka ma telh lel ing e. Pasian loin ah sem zo lel ung e, ci-in ah Pasian tawh loin ah hih bangin ah i kalsuan zo lel ing cih bangin ah i ngaihsutna pen kiphatsakna ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tulai gam khangto mahmah ahih manin ah gam pawlkhatte ah cidamin sum nei-in a deihte uh nei thei ahih manin, Pasian i cihte zong eite mah hi lel lo hiam? I deih khat peuhpeuh zong ngah zo lel lo hiam? I tupte tangtungsak zo lo hi lel lo hiam? Tua ahih manin ah Pasian bang kisam nawn hiam ci-in ah Pasian kisam a sa nawn lo a kiphasak tampi tak ki-um ta hi. Pasian i deihna pen bang hiam cih leh Pasian nang tawh loin bangmah piang keng cih Topa deihna ahi hi. Israel mite Egypt gam panin Canaan gam zuan dingin ah a paipih laitakin Pasian amau tawh umkhawm denin, Pasian in sun le zanin ah lamlakin a nek a tak ding pia-in, gunte kantanpihin galte zawhpih hi mah ta se leh Pasian na mangngilh kha zelzel uh ahih manin Pasian in natna, satna, lungkhamna, sinkhamna, mite sal nangawnin a suahna cih bangin ah haksatna tampi tak na tuaksak zel uh a, tua panin, "Aw Topa, nang loin hi thei kei mah ve ung e," ci-in ah Topa kiang a zot ciangin Pasian maipha na ngah kik uh hi. Khat veivei ei zong i nuntakna ki-en tek leng tawmkhat i cidam pianin ah sum nopsa pian lehang, e aw kilaih baih mahmah, e tutdan kilaih baih mahmah, mihingte pen tua danin ki-um kha baih thei hi. Tua ahih mah bangin ah a diakdiak Zomite sungah hauhna a pua zo ding kitawm mahmah a, Pasian a hong bawlpa kimangngilh kha pahpah ahih manin ah a kiphasak baih mahmah Topa zia tawh kituak lo in kigamta kha thei zel hi ci-in ah gen nuam hi hang. Leitung a minthang mahmah Alexander the Great cihte ahi zongin, Napoleon te ahi zongin ah gal sung bangah British te i galkap mangpi Napoleon bang ahi zongin, leitungah tampi tak, mi minthang tampi takte in ah Pasian tawh loin na hi thei ing. Hitler in ah Jew minamte tan guk val, teng 60 val bang na that in ah, tua pan ah bang gen hiam cih leh, ka i dictionary, tua pen Napoleon mah hi, sorry. Hitler mahmah in zong bang ci hiam cih leh, a piang thei lo leitungah bangmah um kei va aw, leitungah zo ding pai veng aw. Napoleon bang ci, "There is no impossible in my dictionary." Kei i a bidan dictionary sungah hi zo lo ding cih bangmah om kei. Jesu in ah na galte na it in, ci-in ah Jesu in vaikhak hi. Ken ka galte do ka hih manin leitung uk ning. Bang hangin galte itna tawh leitung kizo zo ding hiam? Ken letuih piah masa ning, ci-in ah paunak na nei a, tua paunak in bang, "There is not impossible in my dictionary," ci-in ah paunak na nei a. Ahi zongin ah a hong laitah kuan taktak ciangin ah, "Nuvei, lau lua ing, lau lua ing. Ka hong langpan khak Jesu aw, nang tuni-in ah kei hong zo ta ci ei," ci-in ah laitah in tua tawh na na thum hi. Eite i nuntakna sung ahih leh kua muang ding i hiam, kua suang ding i hiam? Lai Siangtho sungah Ezra sungte, Esther sungte i sim takteh, gam 127 bang a uk, 128 bang a uk, 127, tua bang a uk Nebuchadnezzar kumpipa, aw, hih leitung aw ei, hih zah kei uk hi ta a, hih khempeuh kei a hi ta a, kei, kei, kei cih ang lungsim ah hong tuatteh, Pasian in ah gamsa suaksak lel hi. Daniel sung bang et ciangin ah, Daniel, tampi tak kimu thei hi. Tua bang hi-in leitungah mipil pente, mihau pente, galkap lamah a hat pente nangawn Pasian tawh loin a ci uh teh ganhing bang lellel nuntakna suakin, a tawpna uh teh Pasian nang tawh loin ah bangmah hi thei kei ci-in ah na na thum uh a, eite in ei leh e za e suan ding um lo hi. E pilna e suan ding um lo hi. Ahi hang e suan ding khat um a, tua in ah Jesu Pasian hi. Topa, nang tawh loin ah bangmah piang keng ei. Nang tawh loin kal khat beek suan zo keng Topa e cihna in ah kingiankhiatna kal masa pen ahi hi. Tua hi mah bangin i nuntaknate sungah Topa koici zon ding i hiam? Topa tawh lo in ah eite koici bangin ah kalsuan ding i hiam? Kalsuan zo lo ding ahih manin ah Topa zong ding hi hang. Bangci mite in ah Topa mu hiam? Thuhilhkikna sung et takteh na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh Topa zong in ci hi. Khat veivei en i pilna khempeuh tawh Topa zong nuam lo hi hang. I hatna khempeuh tawh Topa zong nuam lo ahih manin Topa mu lo hang a, Topa tawh loin kikalsuan zel ahih manin bangmah lawhcing zo lo hi hang. Tuni a kipanin ah i nuntakna Pasian deih loh i kiphatsaknate henkhia in, hih takah dena i Lai Siangtho simna a tung deuh ah sim lai leng, mawhneite un na khut uh silsiang unla, a kingeihkhemte in na lungsim uh siangsak un. A kingeihkhemte in na lungsim uh siangsak un. Tua ahih manin ah Topa mai-ah kingeihkhem thei um lo a, Topa mai-ah a kiliah a kidal um lo ahih manin ah, Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Nang tawh loin Topa kal khat zong suan zo kei nung. Nang tawh loin bangmah piang zo kei ung Topa, na maipha musak in i cih ding tua nakpi takin ah thupi hi. Khat veivei en kiphatsakna, khat veivei pen ngiamtatna pen kingiamkhiatna kisa kawikawi hi. In, Mangte in ah weakness cih leh meekness cih na nei a, meekness a cihte nunnemna hi in ah, a pil pipi, a pil kipilsak se lo nunnem hithiat, hau mah napi kihausak se lo um hithiat, pil mah napi kipilsak se lo um hithiat, tua pen nunnemna kici in ah, thanemna cih leuleu ciang a bang, pil lo pipi kipilsak, hau lo pipi kihausak, siam lo pipi kisiamsak cih bangin ah tua pen thanemna. Ahih kei leh zong siam lo takpi, hau lo takpi. Tua ahih manin ah gentehna in ah USA khawng va pai ding in ah puanton thelthal khawng va silh sese ding cih khawng pen kingiamkhiatna hi lo in ah thanemna hi ziau lel hi. Tua ahih manin ah thanemna le nunnemna zong i telsiam ding thupi a, khat veivei en pen mi tatzia ta lo a, mi nunzia i nuntak loh pen kingiamkhiatna i sakkhiat khawng pawlkhat zong um thei ahih manin ah tuate zong kiphawk siam ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah a tawpna lamah pai leng, dena a neu 10, a lian 4 a neu 10-na ah, Topa mai-ah kingiamkhiat un, tua ahih leh amah in hong lianbawl ding hi. Topa aw, nang tawh loin kal khat zong suan zo keng ei. Ka ma-ah nangmah hong um in Topa, nang bang hong kalsuan in i cih theih ni a kipanin Topa in ah eite a lianin hong bawl a, hong bawl ding a, Topa in ah eite mailamah thupha hong pia ding hi ci-in ah tuni takin ah tua teng tawh i hunte a khup hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.